Nyob zoo cov phooj ywg thiab cov viv ncaus txhua leej txhua tus, nag hmo thaum tsaus ntuj nag hmo ces peb coj lub tsheb tuaj laij liaj na yom, ces kuj laij tsis tau tag thiab ces kuv tus txiv thiaj tuaj pw zov tsheb thaiv nag hmo tsaus ntuj na, ces wb thiaj li mus txhom tau peb tug ntses no na yom, coj los ci noj. Tag kis no ces wb yuav muab coj los ua tshais os, ces yog li ntawd ces nej caum caum wb thiab es peb mus noj tshais ua ke na, hais tias tag kis no wb noj dab tsi thiab es wb noj tshais li cas thiab na yom. Ces kuv twb puag ta kuv twb cuam tau ib tshais no thiab yom, ces tshais no kuj yog tshais thib ob, ces tseem tshuav li ob peb tug nyob rau hauv no thiab, ces thiaj muab cuam ib tshais ntxiv thiab na yom. Ces peb mus noj ua ke na. Nag hmo wb pais txhom ces muaj ib co qav coob kawg nkaus thiab, tab sis mas wb twb tsis txhom qav yom, ces wb txhom ntses xwb. Ces yog tias hmo no wb pw ntxiv thiab no ces wb mam li txhom qav rau peb noj ua ke na. Qhov no tej zaum lawv ib txhais ntxiv thiab. Lub zos nej puas kheev mus txhom ntses nag hmo wb mus txhom? Tsis kheev pais, tsis kheev pais dua ib yam tias yog vim li cas peb ho tsis kheev pais, yog vim li cas kuv ho tsis kheev pais na yom. Lwm tus mas lawv yeej pais pais thiab, tab sis ib yam kuv no ces peb tsis muaj nus no yom, peb muaj ib tug nus xwb ces nws tsis tshua mus laij hav zoov los yog tias tsis tshua mus muab ntses na. Ces peb cov muam coob xwb ces peb tsis mus li los peb tsis mus laij ntses ces tsuas yog tias peb yuav noj no xwb na. Yog lawv coj tuaj muag ces yuav noj, tej zaum ces lawv kuj ci tej tshais tej tshais no tuaj yom, ces ib tshais yog, mas hais kiag tias ib tshais twb yog 15 phav los 20 phav os. Ces yuav li ntawd noj, tej zaum lawv coj ntses nyoos tuaj ces yuav ntses nyoos noj xwb no. Ces kom mus muab yam no ces kuj tsis tau muab. Nej saib os, peb tshais no kuj ntxim qab kawg nkaus thiab no, peb tshais ntses no na yom. Tam sim no ces muab cuam tas os, cuam tas tau tag nrho ces cov ntses dawb no na yom, cov ntses pem no na, yog peb tshais ces tau ib tug iaj thiab. Ces tag nrho tau qhov no ces tshuav ib tug nyob rau hauv thiab, ci tsis laib ces ib pliag muab ci rau ntawm cov ncaig na yom. Tuaj txhom ntses ntau kawg yom. Ntau thiab mas, ces yog ntawd peb mus ci ua ke os. Puas txawj ci ntses? Kuv twb ua tau ib lub kaub mov no siav. Muab cov ncaig tsoo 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 tso. Ci ntses ko puas yog ci ko? Ci no mas. Tau plaub tshais. Tsawg koj lub kaub mov? Tam sim no ces wb lauj kaub mov siav lawm ces wb yuav muab tsaws na. Wb lauj kaub mov siav yuav tsaws li kom txhob ti ti kom zoo ci ntses me ntsis thiab. Nws ti zog, ti zog yuav tsis tshua zoo ci ntses. Pob kawg. Pob mas. Kuv muab sab pem no. Cov phooj ywg, tam sim no ces cov ntses pib siav lawm no yom. Cov ntses pib siav ces nyob rau sab hauv qab no twb pib daj ntxim qab tshaj plaws na, ntxim qab tshaj plaws thiab tsw tsw qab kawg li os. Ces muab tshais ntawm ko tshem los, tus iaj na, tshem rau ntawm no kom txhob ntim kev. Tab sis thau ib tshais peb sab no. Cov ntses sab hauv qab ces daj rhuv li no li na, daj rhuv ntxim qab tshaj plaws li os cov ntses no na. Tab tom tsw tsw qab. Ntses ci mas yog ib yam uas ntxim qab thiab tsw qab tshaj plaws, noj los qab tshaj plaws li no. Ntses ci na ces twb daj daj no ces ib pliag tau noj lawm, ib pliag tau noj. Ho tus pem no ces zoo li twb siav zog twb kub hnyiab thiab. Nyob pem tus pem no yog tus nyob rau ntawm cov hluav taws, nws ntaiv zog no yom, ces nws twb yog tus loj zog tab sis mas tseem yog tus kub hnyiab ua ntej thiab. Tab sis li cas los yeej tseem tsw qab thiab ntxim qab li na cov ntses na. Ho tus no tus iaj, tus iaj no twb siav ib sab li no thiab. Siav os. Siav tag os, tus no siav tag. Tau siav zoo. Daj daj os, daj daj tab sis ci ib pliag ntxiv tso yom, zoo li tseem tsis tau siav zoo thiab, ces ci ib pliag ntxiv tso na. Ntshe tau muab sib hloov. Tshais no los kuj daj kawg thiab, tshais no na. Tej zaum siav os tus no. Tam sim no ces cov ntses siav tag nrho na, cov ntses siav tag nrho, tshuav tus iaj lawm xwb no ces tag nrho no yog peb tsham ntses ib yam li no yom. Tsw qab thiab nws ntxim qab tshaj plaws li os, daj rhuv ib yam li no xwb kuj tseem tsis tau kub hnyiab thiab. Ces kuv yuav muab nqa coj mus cia rau saud na. Tso rau ntawm no ntxim qab tshaj plaws li os. Ces peb los mus saib tus iaj hauv no saib puas tau siav thiab. Ho ib tug ces muab npog ncaig rau hauv no na. Tus hauv no yog tus ntses ua tas cuam tsis laib no yom, ces muab npog ncaig no ib pliag siav ces cia li noj xwb. Muab tus no tso kom qis zog thiaj li siav zoo. Ces tam sim no tshuav ib tug ntses tsis tau siav zoo yom, ces yog ntawd tseem ci hauv ces tam sim no los muab cov txuj lom na, cov dos thiab zaub txhwb no na, thiab qhov kua txob qhuav no yom, coj txawm ib qho kua txob ntsw ntses noj na. Muab cov zaub txhwb chais. Tom liaj no tsis muaj tshuaj khib na. Tom liaj no tsis muaj tshuaj khib ces mus muab ntoo yas cev tug rau no yom, coj los ua tus txob xwb ces chais li no ces tuav hauv lub tais ib yam li no noj xwb. Muab kua txob hliv rau ces tuav noj. Muab ces ntim rau hauv no. Ces tus no yog ko ntoo yas xwb, coj los ua tus txob tuav kua txob noj. Ces tam sim no ces wb twb ci ntses siav ces rau mov noj na. Cov no cov ntses wb ci siav, tus no ces kub hnyiab zog, cov tus kua txob kub hnyiab zog. Wb tsis tau noj niam. Tus no tus npog ncaig tus no. Kuv niam tuaj txog. Niam, koj ev dab tsi hauv koj ev hnyav mas. Ob taub dej thiab ev mov, khaub ncaws hloov. Ok, ok, tsaug yog zoo ntawd sawv. Noj qaib ntses xwb tsis noj qaib os. Es koj ua siav na. Ne, tau siav lam noj no. Cov viv ncaus, tam sim no ces kuv twb ci tau cov ntses no siav los, kuv ci tau siav lawm ces los peb noj mov ua ke na. Peb noj mov ua ke, cov ntses no mas yog ntses tha mas xaj xwb, nws ntxim qab tshaj plaws li os. Cov ntses no na noj qab qab kawg nkaus thiab cov tseem me me no ces nws noj pob txha kiag xwb los yeej laib na yom. Noj peb saib na, qab tshaj plaws li, kuv rov qab tho ib tug ntxiv noj peb saib. Niam tsis nrog nyab noj mov niam. Niam noj mov niam. Noj qho mov. Cov mov no dawb paug ntxim qab tiag. Ua qab. Kuv ntais tus iab no na. Qab tshaj plaws. Kub hnyiab tau ntuv. Nws puas tais los tuav kua txob, los tuav cov kua txob ntxim qab no ces nws twb siav tab sis mas muab tso ze zog nws thiaj kub hnyiab. Tab sis tab tom ncig qab. Tab tom ncig qab. Niam, kuv txiv, tag kis no kuv txiv puas los tshiav lub yias? Mus puas tuaj tshiav? Kom Txawj mus tos yawm txiv lawv puag tom Naj Yuam thiab na es xyov twb yuav noj mov Txawj cia li ploj ntais xyov Txawj mus ua qhov twg li. Ces peb noj